Kunba manu toh honey bee nishina ase. Bee toh honey de, hoile bi sting kure toh, kamure toh. Kunba manu toh modot kure aro piche te, "Moi para enika kuri dishe, moi para enika dishe," kurina na, enika count kure. Ye video depression log ke liye bana rahe hai. Uth jao, depression se nikal jao. Koi nahi aayega aapko poochne wala kaise hai, aap kya kar rahe hai. Apne aap hi khara hona chahiye, apne aap hi khush hona chahiye. Bacha chokra hobi, chokri hobi, ama aro baba bitor te kun ke bishi morom ase koishe koile toh, 99% toh ama ase, etu hi koi. Hosa ase na? Apni la galti manu la osor te lukabole paribo, hoile bi Isor la para toh lukabole naparibo de. Etu chokra chokri khan karne koi ase de, thinking match hobo lage de. Moi ekta example dibo. Duijon ekelogte berabole ase hoile bi agree nathakile toh kinika berai kena jabo? Bhabna kuri sabi. Maiki khan toh ki ase? Etu khan ke kobole mon. Etu maiki khan toh na, apni ke 9 mohina, 10 mohina pet te rakhi na apni ke jonom kura ase de. Etu para bishi maiki ke underestimate nokuribi. Guys, MOM, mom na, aro enika saishe koile toh WOW. To ama khan toh, mom khan toh wow bi hobo lage toh na. Thakibi na, apni kinika thakibole mon ase thakibi. Short life hi ase toh moikhan la life toh. Etu para morom kuri kena na, aro khushi kuri na, apni ki kuribole mon ase kuribi. Hoile bi limit janibi. Chukri khan, "I love you" koa toh na, bishi serious nalobi. Hosa koa ase de, bishi serious lole toh na hurt khabo. Aro takhan toh "I love you" koa toh kiman jon ke koishe ki jane, na? Mota manu biya hoishe koile toh, maiki manu khan ke apni toh bear kuribi koi. Aro maiki biya hoishe koile toh, mota khan toh maiki khan ke chari de. Etu kile iman unfair? Ami khan sunlight para, pani gira para, etu umbrella para ami khan ke protect kure na. Etu nishina ami khan bi Isor ke jani kena thakishe koile toh, Isor la kotha mani kena thakile toh, ami khan la ki khan kun perfect mota lote shadi kuribo kurina bhabna kura manu khan ke kobole mon ase aji. Na, mota khan ketia bi perfect napabo. Takhan ki ase etu accept kuri lobi. Aro na shadi hua piche te jhagara kuri kena mara mari kurina takhan ke shida kurina perfect banai dibi de. Guys, apni khan ketia na manu para suku jola suru hobo? Apni ke biya biya koa suru hobo? Etu toh bhabibi apni toh thik rasta te jai ase. Piche phale nasabi. Etu khan ke guys, sabi toh hey phale. Hey, etu hey. Fig koi na etu ke. Apni khan bi sabi de. Ami dekhabo. Che, hey, bitor te kala. Aro moikhan la life te bi na. Moikhan toh picnic te aishe, aro ya sabi de etu nodi eman bhal ase, guys. Wow, moi dekho. Wow. Enjoy, life is too short. Just enjoy. Okay, bye bye. Hoilebi, apni khan toh ekta mota karne, ekta maiki karne, bishi manu life ruin hoi kena ase de, biya hoi kena ase de. Ama baba toh apni khan ke ek din na ek din toh